дээдэ онгосотойн дасан ерээбди. Дасан гээшэ Бурхан багшын шабинарай номоо уншадаг, хуралаа хурадаг газар гээшэ. Харин бидэ наашаа юундэ ерээбибди? Дасан ерэхэдээ гороо хадагбди. Бурханда мүргэдэгбди. Зальбархадаа һайн сэдьхэлтэй, оюун ухаатай болонобди. Дасан соомнай тон сэнтэй юун байдаг бэ? Номууд, бурханай дүрсэнүүд. Мүнөө гороо хэхэдээ ямар дасангууд байнаб, ямар онсо шэнжэнүүдтэй байнаб гэжэ хадуужа ябаарайт. Хүрдэ эрьюулнэбди. Хүрдэ соомнай бурханай номууд байдаг юм. Хүрдэ эрьюулхэдээ тэрэ номуудые уншаһантай адли болонобди. Энэ нигүүлэсхы сэдьхэл үршөөдэг Арьяа Баала бурхан гээшэ. Сайн байна, үхибүүд. Сайн байна. Сайн байна. Таанар хаанаһаа ерээбта? Гороо ерээбди. Ороогоо һуугты даа. Юу хараабта? Гоё дасан хараабди. Дасан ямар байнаб? Хадуужа абаабта? Томо дасан, хэдэн дасангууд байна. Дасан юугээр баригданхай байнаб? Модоор. Шулуугаар, кирпиисээр. А ямар үнгэтэйб? Шара. Улаан. Сагаан. Үшөө ямар үнгэтэй байнаб? Ногоон. Ногоон үнгэтэй. Оройнь ямар үнгэтэйб? Шара үнгэтэй. Оройнь үшөө ямар үнгэтэй байнаб? Ногоон. Мүнөөдэр дасан зурахамнай гү? Зурая! Шэрээдээ һууя. Дасан яагаад зүбөөр зурахаб, таанадта харуулаад үгэхэм. Бидэ мүнөө гурбан дабхар согшон дасан зуранабди. Согшон дасан иимэ байдаг. Юундэ согшон дасан гэжэ нэрэтэйб? Согшон дасан хамагын гол дасан болоно. Юундэб гэхэдэ, тэндэ зургаан ехэ хурал уншагдана. Дасан зурахадаа композициин тааруулнабди. Дундань гү, зүүн тээнь гү, баруун тээнь гү, өөһэдынгөө дураар зурагты. Дээрэһээ доошонь зурваа гарганабди иигэжэ. Тиигээд дасанайнгаа үндэрыень тэмдэглэнэбди. Нэгэ дабхарыень тэмдэглэнэбди, хоёрдохи дабхарыень тэмдэглэнэбди. Нэгэдэхи дабхарыень зурахадаа иигэжэ тэбхээжэн зуража, тэбхээжэн зуража тэмдэглэнэбди. Дасанай нэгэдэхи дабхар соо хойто таладань бурхан тахидаг. Дасанайнгаа оройень зурахадаа. Хоёрдохи дабхарыень зуранабди. Оройень зуранабди. Гурбадахи дабхарыень зуранабди. Оройень баһа өөдэнь харуулжа зуранабди. Дасанай тэг дундань алтан ганжар байдаг. Ганжар дасанай гол болоно. Хоёр тээнь хоёр жалсан байдаг. Жалсан гээшэ юун бэ? Жалсан гээшэ илалтын тэмдэг лэ. Нэгэдэхи дабхарай наана добжоон байдаг. Добжоон байдаг. Дасан орохынгоо урда тээ. Хоёр тээнь хоёр бахана. Добжооной оройень баһа өөдөө огторгой руу һэлин ниидэжэ байхаар зуранабди. Добжоон юундэ баридаг бэ? Гоё байхын тула. Тэг дундань хорло байдаг. Хорло юунэй тэмдэг бэ? Хорло ном дэлгэрүүлхын тэмдэг. Хорлын хоёр тээнь хоёр боди гүрөөһэд һуудаг. Тэдэ эгээ түрүүн Бурхан багшын ном соносо. Добжооной дээрэ гоёожо толинуудые хэдэг. Зэ, дасанайнгаа үүдэ зурая. Дасанайнгаа барюулыень зуранабди. Барюулыень ямар амитанай дүрсөөр зурадаг бэ? Барюулынь луугай дүрсөөр хээтэй байдаг. Түшхүүрынь зуранабди. Түшхүүрынь табсан зуранабди. Хоёр тээнь үүдэ һахижа, ямар хоёр амитад һуунаб? Арсалан. Гороо хэхэдээ хараа хамта, дасан ямар гоё байнаб? Сонхонууд байна гү? Сонхонуудыень зуранабди. Оройнойнь захада хонхонуудые зурахада болохо. Хонхын абяан дасан дээрэ дуулдажа байхада, гоё һайхан абяан дуулдажа байха. Мүнөө субаргаяа зуранабди. Субарга табиһан газартаа тойроод, амгалан һайхан болодог. Субарга зурахадаа дороһоонь дээшээ зуранабди. Доронь хоёр тээшээ тон адляар иигэжэ тэмдэглэнэбди. Тиигээд гурбан табсан зуранабди. Гурбан иигэжэ табсан зуранабди. Тэрэнэй һүүлдэ сэнхи зуранабди. Баһа хоёр тээшээ адляар зураха хэрэгтэй. Сэнхи хүнэй түрэлтэн тэмдэглэдэг. Саашань өөдэнь хоёр табсан зуранабди. Эндэнь Эгээ бүдүүн табсаниинь зуранабди. Ехэ табсан дээрэ һара нарын һуури зуранабди. Эндэнь һара, эндэнь наранай һуури. Энэ буянай һуури болоно. Буян гэжэ юун бэ? Буян гэжэ юун бэ? Буян гэжэ һайн юумэ хэхэ. Һайн юумэ хэхэдэ буян суглуулдаг. Хүндэ туһа хүргэхэ буян болоно. Хүргэхэдэ баһа буян болоно. Хүндэ туһалхада. Мүнөө гумба зуранабди. Дүрбэн табсан байха. Энэ дүрбэн табсамнай Бурхан багшын хүл тэмдэглэнэ. Энэ дүрбэн табсан дээрэ бумба байна. Бумбамнай Бурхан багшын бэе тэмдэглэнэ. Эндэ субаргын досоонь сорогшон гэжэ байдаг. Досоонь байдаг, харагдадаггүй. Дээрэнь Бурхан багшын тэргүүн. Тэргүүн гэжэ Бурхан багшын толгой. Нюдэтэй байха. Саашаа Бадма сэсэг. Бадма сэсэг юунэй тэмдэг бэ? Арюун сэбэрые тэмдэглэдэг. Бадма сэсэг шабарһаа мундалдаг. Манай ухаан мунхагһаа сэбэрлэгдэнэ. Саашаа 13 бодисадын табсан. Тэн дээрэнь жалсан байха. Жалсаниинь ехэ харагданагүй. Жалсанай дээрэ шүхэр байха. Шүхэр юу тэмдэглэнэ бэ? Бүхы муу юумэнһээ һалхилдаг хоёр тээхи хадагууд байха. Дээрэнь, шүхэр дээрэ һара байха. Һара юу тэмдэглэнэ бэ? Һара оюун ухаан тэмдэглэдэг. Һара дээрэ наран байдаг. Наран юунэй тэмдэг бэ? Наран бодис сэдьхэлэй тэмдэг. Наран элшэеэ тараажа, бүхы хүнүүдтэ хүргэнэ. Тэрээн шэнги Бурхан багша бодис сэдьхэлээ хүн бүхэндэ тараана. Дээрэнь тиигээд иимэ галхан байдаг. Субарган дотор бурханай номууд, бүрхөөд, юһэн эрдэни ородог. Зай, тайруулаад, буряадайнгаа байгаали зуранабди, дасанаа тайруулаад. Буряадайнгаа хадануудые буряад маягаар. Гоё һайхан байгаалиин зурагланабди. Хадын саанаһаа наагуур горгохон урдажа байһан харуулнабди. Горхоной саана буряадтамнай ургадаг модод. Энэ ямар модо зуранаб? Энэ ямар модо зуранаб? Нарһан. Хуһан. Энэ ямар модо зурагланаб? Хасуури. Наанань? Бургааһан. Эндэнь буряадшалан гоё долгинуудые зураха, тэмдэглэхэдэ болохо. Саашань гороо хэжэ ябахадаа хадуужа абаһан хүрдэ, хүрдэр юужэ байһан хүнүүдые Өөрынгөө дураар зурахадатнай болохо. Хүрдэ ямар? Нэгэ хүрдэ байдаг. Хоёр хүрдэ хамтаранхай байдаг. Буряад хубсаһанайнгаа хүрдээр юулэжэ байһан хүнүүдые зурахада болохо. Субаргада мүргэжэ байһан хүнүүдые зурахада болохо. Нэгэн баһа оройн гоёожон гэжэ зурахада болохо. Буряад хубсаһатай хүнүүдые өөһэдөө тааруулжа зурагты. Маани уншажа ябаһан хүнүүдые. Өөһэдынгөө дураар тааруулжа зурагты, ха? Саашань тиигээд нара зурахада болохо. Гоё үбһэнүүдые. Зурана гүт? Зургаа зуража дүүргээ гүт? Дүүргээ. Зураа хадаа мүнөө шэрдэхэмнай. Шэрдэе. Шэрдэхэдээ эгээ түрүүн тэнгэриһээ эхилдэг. Тэнгэриеэ. А солнце? Тэнгэриеэ зурахадаа гурбан үнгэ бэлдэнэбди. Ямар гурбан үнгэ бэлдэнэбди? Хүхэ. Хүхэ, үшөө? Улаан. Сайбар хүхэ. Сайбар хүхэ и дундань? Сэнхир хүхэ. Сэнхир хүхэ. Гурбан үнгэ бэлдэхэдээ гуашь абажа, сагаан гуашь абажа, сэнхир үнгэ хэхэбди. Хүхэ үнгэ хэхэдээ хүхэ гуашь абажа, акварель хүхэ абажа, хүхэ үнгэ бэлдэнэбди. Харагты. Эгээ түрүүн хүхэ үнгэеэ бэлдэе. Палитра байна гү танда? Байна. Тэнгэриеэ зурахадаа ехэшэгээр хүхэ үнгэеэ бэлдэе. Дахин үнгэеэ. Сэнхир хүхэ үнгэ бэлдэхэдээ ямар үнгэ хэнэбди? Сэнхир хүхэ үнгэ хэхэдээ. Хүхэ. Хүхэ, үшөө? Сайбар хүхэ. Сагаан гуашь абанабди. Сагаан гуашь абаад, тиигээд дээрэһээнь хүхэ үнгэ нэгэ нэмэнэбди. Тиихэдэмнай сэнхир хүхэ үнгэ болоно. Сайбар үнгэ хэхэдээ ямар үнгэ хэнэбди? Сагаан. Сагаан, сагаан дээрэ үшөө ямарые? Хүхэ. Хүхэ үнгэ жааханиинь нэгэ дуһа хэнэбди. Нэгэ жаахан дуһа, дуһа. Касаюсь. Зэ. Гурбан юумэ үнгэ бэлдээгты. Үнгыень өөһэдөө тааруулагты. Ягаабтар хүхэ гү, хүхэ гү. Тиигээд тэнгэриеэ зуража эхилэе. Тэнгэриеэ зурахадаа эгээ дээрэһээнь хүхэ үнгөөр эхилнэбди. Дээшэ доошонь бэшэ, иигээд хажуу тээшэнь зураха. Наашаа харагты. Наашаа харагты. Тэнгэриеэ зурахадаа иигээд хажуу тээшэнь иигээд хүхэ үнгөөрнь зуранабди, ха? Иигэжэ иигээд. Дасанайнгаа жалсаһан тойроод, ганжарынь тойрожо, иигэжэ зураад. Тиигээд дээрэнь хүхэн гоёо иигээд үгэнүүдээ тойрон иигэжэ зуража байдагбди. Энэ зурагнай хоёр тойроо тон адли байха. Эндэ тон тэгшэ хүхэн үгэнүүднай ябаха. Эндэ баһа иигээд тон адли ябаха. Тэнгэри хоёр ондоо байхагүй. Тиигээд саашань сэнхир хүхэ үнгөөрнь саашань зуранабди. Хүхэ үнгэнһөө һүүлдэ ямар үнгөөр зуранабди? Сэнхир хүхэ үнгөөр. Иигэжэ сэнхир хүхэ үнгөөр зуранабди. Энэ хүхэ үнгөө сэнхир үнгэтэеэ хамтаруулхын тула биирэеэ угаагаад, хуурай биирээр энэ хүхэ үнгэ, сэнхир хүхэ үнгэ хоёроо наашаа харагты. Наашаа харагты. Хамтаруулнабди гэжэ, аха. Биирээрнь эльбэн. Саашань сэнхир үнгөөрнь. Саашань ямар үнгөөр үргэлжэлнэбди? А? Сайбар үнгөөрнь зуранабди. Дасанаа тойрон иигэжэ зуранабди. Эгээ һүүлдэнь зурахадаа уһатайгаар. Наашаа харыт. Наашаа харагты. Эгээ һүүлдэнь зурахадаа энэ сайбар үнгөө уһатайгаар аба гэжэ доошонь иигэжэ зуранабди. Мүшэ ехэ шэрэ нэмэнгүйгөөр. Ногооёо зурахадаа хоёр үнгэ бэлдэнэбди. Саана байһан ногооень оюун ногооноор зуранабди. Наанахиинь шарабтар ногооноор. Тиихэдээ энэ сагаан үнгэ абажа, сагаан үнгэ дээрээ иимэ үнгэ хэнэбди. оюун ногооноор элгэжэ, шаанахи үнгыень шэмэглэхэбди. Наанахи үнгэдэнь шарабтар ногоониие гүдэнэбди. Шарабтар ногоониие. Наашаа харагты. Ногооёо харагты. Шаанахиин оюун ногооноор иигэжэ зуранабди. А наанахи газараа иимэ ногооноор зуранабди. Шарабтар ногооноор зуранабди. Энэ хоёр үнгэнэйнгөө хамтархадань, биирэеэ угаажа, хуурай биирээр иигэжэ хамтаруулнабди, элгэжэ. Мүнөө хадануудаа зурая. Хадануудые зурахадаа элдэб хаданууд байха эндэмнай. Хүхэ ягаан, хүхэ ногоон. Тиигээд хоёр үнгэ бэлдэжэ, нэгэ хадаяа зурахабди. Сайбар ногоон үнгэ бэлдэжэ. Сайбар ногоон үнгэ бэлдэжэ. Сайбар ногоон үнгэ бэлдэжэ, энэ хадынгаа наанахиинь зуранабди. Тиигээд шаанахиинь хүхэ үнгөөр зуранабди. Хүхэ үнгөөр иигэжэ захаарнь зураад, энэ хоёроо баһа хуурай биирээр, биирэеэ угаажа, хуурай биирээрнь иигэжэ эльбэн хамтаруулнабди. Үшөө ямар үнгэтэй хаданууд байдаг бэ? Үшөө ямар үнгэтэй хаданууд байдаг бэ? Ягаан, хүхэ ягаан. Ягаан үнгэ хэе, ягаан үнгэтэй хада зурая. Ягаан үнгэтэй хада зурая. Ягаан үнгэтэй. Наанахиинь сайбараар зуранабди. Шаанань хүхэ ягаан үнгөөр зуранабди. Хүхэ ягаан үнгэ хаана? Хүхэ ягаан үнгэ, ямар үнгэ холиходо хүхэ ягаан үнгэ болоноб? А? Ямар үнгэ холиходо хүхэ ягаан үнгэ болоноб? Хүхэ ягаан, хүхэ улаан хоёрые холиходо. Энэ хүхэ ягаан үнгэ. Биирэеэ угаажа. Үшөө ямар үнгэтэй хаданууд байхаб? Хүрин. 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 Хүрин хада зурая даа. Элһэтэй хада зурая, ха? Хүрин элһэтэй хада. Манай буряад нютагта иимэ элһэтэй хаданууд дүүрэн байха. Тиигээд наанань сайбар үнгөөр, шаанань хүрин үнгөөр, ха? Иигээд баһа хамтаруулхадаа иигэжэ хуурай бэреэрнь иигэжэ. Һүнэдээ зурахадаа сагаан үнгэ абанабди, ха? Сагаан үнгөөр дээрэхи үнгыень хэнэбди. Тиигээд мүнөө ямар үнгэтэй үбэл хэхэмнай бэ? Сагаан. Сагаан. Үшөө? Ягаан. Ягаан. Зай, ягааниие хэе. Ягаан үнгэ хайшан гээд хэдэг бэ? Улаанаар сагаан. Ягаан үнгэ яагаад хэдэг бэ? Улаан сагаан. Улаан сагаан хоёрые холиходо, ягаан үнгэ болоно. Тиигээд энэ үбэлэй үнгэ доогуурнь ягаанаар иигэжэ зурая. А где вода? Энэ байна. Энэ пока фокустай. Мүнөө ямар үнгэтэй үбэлнүүдые хэхэмнай бэ? Үхибүүд. Ямар үнгэтэй үбэл хэхэмнай бэ? Ягаан. Ягааниие хээб. Үшөө? Шара. Шара. Саашаа зурахадаа, гороо хэхэдээ хадуужа абаа һэнта, байгаали ямар байнаб тойроод, тэрэ үнгэнүүдээ тааруулжа шэрдэгты. Дасанаа шэрдэхэдээ улаанаар, шараар, өөрынгөө дураар зурагты, ха? Зурагаа зуража дүүргээбта? Дүүргээ! Зай, бэрхэнүүдта даа. Ямар һайхан зурагуудые зураабта. Үхэ. Долоон үнгын һолонгоор долгитуулан зуража, нюдэнэй шэмэг болгон, хүнэй сэдьхэл баясуулжа ябагты. Болтогой!